Mejuah-juah man banta kerina, kita si lit i bas gereja enda, bage pe kam kerina senina turang kami si lit i rumah masing-masing. Secara khusus pe man bandu turang senina si enda denga bergabung i bas channel YouTube GBKP Runggun Cibubur, keikutsertandu i bas kebaktin enda ialo-alo kami alu meriah ukur. Kebaktin enda ningetken kita kerna perkuah ate Dibata, si naruhken kita mentasi tahun si ndekah si dem alu perbeben, jenari iatankenNa kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru enda e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben nggeluh. Arah kebaktin enda situduhken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Alu mehamat ras kita kerina tedis, sipuji gelar Dibata, alu radu ras kita rende Kitab Ende-enden GBKP nomor 334, ibabai organis ras song leader. Tuhan kap si empuna geluhta, geluhta Ia si merekenca. Kiniteken perak pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap erbanca kita sanga, tetaplah man Ia kita ngarap. Sira susah berena sempang pulah, tendi kula mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna. Lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kal min pera. Meriah ukur kita jumpa, nehken bujur ula kal lupa. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalan geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu, ikawaliNa kam subuk suari ras berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata erpalasken Masmur 134 ayat si peteluken. Ipasu-pasu Tuhanlah kam i Sion nari, Tuhan si nepa langit ras doni. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-enden 203. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani. Enggo banci kam kerina kundul. Mari sibengketi responsoria kerna keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Dibata mereken wari-wari guna si isi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru, maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenNdu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sabap lit denga kesempaten kami ngidah keniulinNdu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap iberekenNa kepercayaan man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatankenNdu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. IatankenNdu denga kami ngaloken keleng ateNdu, gia la metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen nggeluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehen, erkiteken la siidah serpang luah, maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si lalap la erkedungen, kuh kal dalanta bene, erkiteken gegehta erbaleng, tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik la sieteh oratna. Dingen perbeben e jadi dalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 117. Pementas tahun male e, Kam me kupuji Tuhan e, jaga kawali Kam tetap, tedingku ras dagingku Kam. O Yesus, Kam penebusku, keleng ateNdu man bangku, tahun si mbaru enda pe taruhken perpulungen e. Sibengketi kerna responsoria kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Tuhan, adi nulih kami ku bas paksa-paksa kegeluhen si iberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam. La tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas diakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Usur labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen, megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami. Kurang tanggung jabap kami i bas mabai keluarga guna nandai Kam, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Tuhan, kami anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, mena-mena lanai ngasup jadi teman arih. Lanai banci jadi ingan tertande dikune lit perbeben. Kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo. Ngaku kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak si nguda i tengah jabu ras gereja, mena-mena lanai ieteh kami uga carana ngergai diri erkite-kiteken ngikuti sura-sura doni enda. Kurang mediate kami nandangi orang tua, kurang metami i bas erturang ersenina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, disirang ras Dibata. Perpulungen, undang kami radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakna bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruina. Selaku persuruhen Dibata, aku neken katana man bandu kerina. Nina, "Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura mperobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapan i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, mari sipuji Tuhanta arah Kitab Ende-enden 342. Tuhan kap penalemanku, Ia si njayam geluhku. Ia kap pe sekawalku, la enggo kekurangen aku. Tuhan si mada sinasa, Tuhan saja si pehaga. Muliakenlah gelarNa, mari puji sembah Ia. Enggo terkelinjine aku arah perkuah ateNdu, arah ateNdu kudalanken, geluhku e kupersembahken. perpulungen enggo banci kam kerina kundul, e maka sepaksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, erpalaskan Galatia 4 ayat 1 seh ayat si pepituken. Mari sioge Kata Dibata enda radu ras kita kerina. Galati 4 ayat 1 seh 7, bagenda Kata Dibata. Tapi perlu kutambahken, asum anak-anak denga si ngalo tading-tadingen, bagi budak ia ibahan, aminna ia nge situhuna si mada kerinana. Asum ia nguda denga lit si ngepkep ia dingen si ngganci ia, i bas kerina urusenna seh ku paksa si itetapken bapana. Bage me pe nai, asum kita langa dewasa, kita pe jadi budak kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tapi kenca enggo genep paksana enggo isuruh Dibata AnakNa. AnakNa e tubuh arah sekalak diberu, janah nggeluh i teruh undang-undang kalak Jahudi, guna nebusi kalak si i teruh undang-undang, gelah banci kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Tandana maka kam anak-anak Dibata, isuruh Dibata Kesah AnakNa ku bas pusuhta, e me Kesah si erlebuh, "Bapa, o Bapangku." E maka lanai bo kam budak, tapi anak. Janah erkiteken kam anakNa, ibereken Dibata me man bandu kerina si enggo isikapkenNa guna anak-anakNa. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ertoto kita ope dengan si begiken Kata Dibata i bas wari si pemena i bas tahun enda. Bapa kami si ringgan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo itaruhkenNdu kami ku tahun si mbaru i bas wari enda, wari si pemena. Terpuji gelarNdu i bas kerina kegeluhen kami. Maka i bas paksa enda pe enggo ersikap kami guna megiken kebenaren Kata Tuhan, si jadi palas i bas kegeluhen kami, bas kami enggo mbengketi tahun 2021 enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, arah kemahenNdu. Pasu-pasuNdu kami kerina, terkhusus kemahenNdu si nehken KataNdu, gelah peratenNdu si jadi, labo peraten kami manusia. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man bandu. Amin. Selamat tahun baru man banta kerina. Kata Dibata i bas wari si pemena i bas tahun 2021 enda, e mekap erpalasken Bilangen 6, Bilangen 6 ayat 22 seh 27. Alu tema i bas tahun si mbaru enda, Tuhan Ulu Pasu-pasu. Tuhan Ulu Pasu-pasu. Iogeken kami i bas kitab Bilangen 6 ayat 22 seh 27, bagenda Kata Dibata arah perikop pasu-pasu imam. Tuhan nuruh Musa, gelah ikatakenna man Harun ras anak-anakna guna make kata-kata si tersurat arah teruh enda i bas ia masu-masu bangsa Israel. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa man bandu, itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Janah nina Tuhan, "Adi ibelaskenna gelarKu i bas pemasu-masun man bangsa Israel, e maka Kupasu-pasu ia." Amin. Seh jenda palas Kata Dibata man banta i bas wari pemena tahun 2021 enda. Mejuah-juah man banta kerina, terpuji gelar Tuhan, i bas tahun si mbaru enda kita tetap banci ngejapken uga perkuah ate Dibata, maka kita banci itaruhkenNa seh ku tahun 2021 enda. Tahun 2020 telah berlalu, tahun 2021 sudah datang untuk kita. Di awal tahun ini, kata Dibata mengingatkan kita karena berkat yang datangnya dari Allah. Berkat Allah atau pe pasu-pasu Dibata. Tidak ada seorang pun si nolak pasu-pasu, me bage? Tidak ada orang yang menolak berkat. Sue ras artina, berkat e ntah pe pasu-pasu enda mekap sada karunia si mehuli si ibereken Dibata man banta guna maba kiniulin. Karunia yang datangnya dari Allah, yang diberikan kepada kita, kepada dunia ini untuk mendatangkan kebaikan. Jadi dengan bahasa yang lain, artinya berkat ntah pe pasu-pasu itu tidak ada yang tidak membawa kebaikan, tapi harus membawa kebaikan karena berasal dari yang baik. E maka senina ras turang, labo salah adi kita selaku manusia sangat menginginkan berkat, sangat menginginkan pasu-pasu, perban kerina e maba kiniulin man banta. Megi, maba kemalemen ate man banta sebab rehna i bas Dibata enda. Sehingga hal si lumrah sekali adi mbue kalak Kristen lebih senang dengar khotbah-khotbah yang berisi tentang berkat. Orang Kristen mungkin kurang senang kalau mendengar khotbah yang isinya teguran ataupun isinya tentang aturan-aturan. Tapi kalau mendengar berkat, itu senang sekali. Apa ikataken, "E maka tetaplah kam ertoto megegeh, maka pasti kami bereken mobil." Nah, bage, senang kal e. Adi lit khotbah-khotbah bage. "E maka ertambah-tambahlah rusur persembahenndu gelah," sehingga sering salah diartikan, "tingkap-tingkap langit akan dibukakan kepadamu." Oke. E maka padahal perikopna labo e maksudna, bage. Sehingga itu yang sering sekali dipuja dan diinginkan oleh orang Kristen. Mendengar berkat-berkat untuk dia. Tidak, jarang sekali suka mendengar aturan ataupun peringat-peringatan, apai ka adi nuduhken kerna dosa si ibahan kita. Labo masalah. Tapi perikop Kata Dibata si seh man banta wari enda merupakan sada tugas ntah pe sada tanggung jawab Harun. Harun sebagai imam paksa si senina Musa ras anak-anak Harun nina, si ipilih Dibata jadi imam, guna nehken pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari, untuk menyampaikan berkat yang datangnya dari Allah kepada siapa? Kepada umatnya, yaitu bangsa Israel. I ja ate Dibata masu-masu bangsana arah perantara imam. Arah e jelas, pasu-pasu e ntah berkat itu sumbernya atau datangnya dan mengalir dari Tuhan. Dibata nari kerinana, sebab ipeseh Dibata man Harun, Harun kataken bage, maka Aku masu-masu ia adi ikatakenna i bas gelarKu. Maka ia pe si mbelaskenca ipasu-pasu. Oke. Maka senina ras turang, i bas tahun si mbaru enda lit telu bagian si ibereken Dibata, si idah i bas perikop Kata Dibata wari enda. Si pemena, i bas ayat 28 sentabi ayat 24 nina ikataken i je, "Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam." Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam enda mekap sada gambaran pemeliharaan Tuhan yang penuh, tidak tanggung-tanggung, dan perlindungan dari segala yang jahat. La itanggung-tanggungi Dibata kerna pemeliharaanNa nandangi umatNa. Itu janji Tuhan. Maka siidah i jenda perdalanan kegeluhen kalak Israel menuju tanah Kanaan, ibuktiken Dibata i tengah-tengah gurun pasir ntah pe tanah si mesawang, uga pengkawali Dibata e teridah i bas tiang awan ras tiang api. Bage. Tiang awan i bas wari ntah pun siang hari, ataupun tiang api i bas malam hari. Bage pe nina ikawali Dibata i bas erbage musuh bangsa si deban nari. Maka rusur bangsa Israel i bas perdalanenna ku Kanaan, enda jumpa nge ia ras bangsa-bangsa si lain si atena erperang ras mencoba untuk merampas, merampok apa yang mereka bawa, tapi karena berkat Tuhan, karena janji Tuhan, pengkawali Dibata, maka semua bangsa, ntah pe orang-orang lain, suku-suku lain yang mencoba menghancurkan mereka, itu tidak bisa menghancurkan bangsa Israel bas perdalanenna. Jadi sada bukti pengkawali Dibata, pemeliharaan Tuhan itu tidak hanya dalam kondisi cuaca, hari, tapi pengkawali Dibata enda dalam melindungi mereka dari yang jahat. Si peduaken i bas ayat 25 ngatakenca, "Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias atena man bandu." I bas si e ncidahken bahwa Tuhan Dibata sangat berkenan, ya. Tuhan Allah itu berkenan nandangi manusia. Arah perkuah atena saja iberekenna man manusia enda. Hal enda menguatkan dan meyakinkan kita bahwa Tuhan Dibata megiken kerina seruen ras doa-doanta dan memberikan pengampunan, kasih, dan kuasa penyelamatannya. Karena ikataken i je, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena man bandu. Bage. Jadi, perlindungannya, berkatnya itu dia tunjukkan melalui perkuah atena untuk meyakinkan kita bahwa setiap hal yang kita serukan kepadanya, setiap hal yang dikatakan, disampaikan melalui doa-doa umatnya, Tuhan senantiasa mendengarkan. Karena dia sangat mengasihi umatnya. Maka arah perkuah ate Dibata, maka bangsa e metunggung i adepen Dibata. Ras jadi sikerajangen Dibata ras ngaloken padan Dibata. Sebab perkuah ate Dibata maka banci tetap ia jadi bangsana, nina padan Dibata. Kasih karunia Allah lah yang membuat hidup kita sebagai orang percaya untuk tetap menjadi bangsanya, menjadi bagian di dalam menerima berkatnya. Si peteluken i bas ayat 26 ikataken, "Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa." Enda erkaiten arah kualitas kegeluhen kalak Israel. Kemalemen ate ntah pe damai sejahtera, dalam bahasa aslinya ikataken shalom, enda me kecibal geluh si erkualitas. Hidup berdamai dengan Allah, berdamai dengan manusia, dan berdamai dengan ciptaan yang ada. Enda me kap sebagai dasar erti kata shalom, damai sejahtera. Adi kita bas bahasa Karo mejuah-juah man banta. Enda ncidahken berkat itu, berkat kesehatan, berkat kekelengen, keriahen geluh. Janah maka kerina kesempaten si ibereken Dibata enda haruslah idahiken si erguna. Artina kalak si enggo ngaloken damai sejahtera, orang yang sudah menerima shalom, maka hidupnya harus berguna. Hidupnya harus maba kemalemen ate. I bas kerina kecibal geluhna pe, janah tupung ia mate, matena pe la sia-sia. E makna shalom si icidahken i je. Malem atendu ibahanna, damai sejahtera diberikan Allah. Karena semua itu menunjukkan kualitas hidup. Uga kegeluhen e erguna atas berkat Tuhan dan memakaikan kesempatan yang Tuhan berikan dengan baik, maka ikataken i je, sanga matena pe, matena pe la sia-sia. Uga mate la sia-sia. Hidupnya menjadi teladan. Bage. Lit ka mate kalak pe, bujur Tuhan enggo ia mate rempet, nina. La bagi harapenta. Me labo ka harapenta ngataken bujur jelma si nterem sanga kita mate. Perban meriah kal ukurna enggo kita lanai lit si sedekah enda lalap mereken hal si la erguna. Tapi kalak si ngaloken shalom, orang yang menerima shalom, orang yang menerima damai sejahtera, maka hidup dan matinya juga menjadi berkat untuk semua orang. E maka senina ras turang enggo sibentasi tahun 2020. Sisadari mbue hal si enggo jadi si pastina mempengaruhi hidup kita. Dan mungkin terkadang kita heran, kita bisa melewati tahun yang lalu dalam kondisi-kondisi kita. Si enggo maba kita maun-maun siarapken enda rencananta ninta i bas tahun 2020, mengawali 2020, tapi i bas perdalanen ternyata ibelokken Dibata kerina kai si rencanaken kita. La kerina sesuai kai si rencanaken kita sebelumnya. Apa yang terjadi tahun 2020. Mungkin kita juga mengalami sesuatu yang tidak kita kehendaki. Sakit penyakit, duka cita, ekonomi yang menurun. Banyak hal. Tapi juga kita harus ingat, kita harus melihat apa juga yang Tuhan telah berikan dalam hidup kita. Artina i bas e, mari, ula sinin hal-hal si membawa kegagalan i bas kegeluhenta saja. Ula sinin kai si la menguntungken i bas kita saja. Tapi ketika kita menjalaninya dalam keterpurukan kita, kita juga tidak tahu kita juga bisa sampai di tahun ini. Nggeluh denga kita. Itu tidak terlepas bagaimana memang rencana Tuhan itu luar biasa i bas kegeluhenta. Adi kerinana e siteliti arah mata iman kita, maka kita harus meyakini bahwa tangan Tuhan itu membawa kita ke suatu arah yang baik yang sudah Dia tentukan. Uga pe mungkin ceda ateta, uga pe ntah susahna geluhta i bas ndalani tahun 2020 si lewat. Tapi tidak bisa dipungkirin, bantuan, pertolongan tangan Tuhan senantiasa ada pada kita. Dan itu yang menjadi optimisme kita. Arah kai si jadi bas tahun 2020 e, maka kita ngasup bengket ku tahun 2021 alu dem pengataken bujurta man Tuhan. Kalau kita tidak menyadari pertolongan tangan Tuhan di dalam tahun 2020, mungkin sulit bagi kita untuk bersyukur ketika kita memasuki tahun yang baru ini. Ise pe kita memang la meteh kai si ibaba i bas tahun baru enda. Kai si jadi i bas tahun si baru enda. La lit sada pe ilmu pengetahuan pe banci meramalkan bahwa tep-tep wari i bas kegeluhenta enda banci sieteh kai si jadi. Karena setiap hari hidup kita mengandung misteri datangnya dari Allah. Buktinya, mengawali 2020 banyak perencanaan kita. Tapi banjir ada di daerah kita. Covid-19 merajalela seakhir tahun ini. Maka enda ncidahkenca tidak bisa kita rancang sesuai yang kita inginkan. Tapi bukan berarti kita tidak bisa merencanakan atau merancang sesuatu yang kita inginkan di dalam memasuki tahun yang baru ini, silahkan. Tapi jangan lupa, rahasia Tuhan itu tetap tidak pernah kita pahami. Walaupun mbue mungkin si enggo meramal tahun enda pagi bage si jadi, bage si jadi, yakinlah, dia tidak berkuasa atas hari-hari yang Tuhan telah berikan. Karena hari-hari ini datangnya dari Tuhan. E maka, walau pe tahun 2021 enda sibengketi kita alu dem dengan tanda tanya dan hal-hal yang tidak kita ketahui, tapi satu hal yang pasti yang harus kita yakini, bahwa Tuhan beserta kita. Tuhan ras kita. Enda si jadi tema Natalta tahun 2020 si lewat, e mekap Immanuel. Dia bersama dengan kita. Allah menyertai kita. Dan Dia telah lahir bagi kita jadi manusia, seri bagi kita kai si ikataken i bas surat Galati ndai isingetken. Ras Ia erdalan ras kita. Dan Dia terikat sejarah hidup manusia. Dan Dia menanggung hidup kita. Dia menjadi perantara bagi kita. Sejak lahirnya yang baru, yang memberikan syalom di hari Natal buat kita. Allah tidak dapat dipikirkan lagi lepas dari manusia, dan manusia tidak dapat dibayangkan lagi tanpa Allah. Labo kita banci ngukuri uga Dibata lepas dari kegeluhen kita, tapi kita juga tidak bisa membayangkan hidup tanpa Dia. E maka i bas Natalta si enggo lewat, kita sudah diyakinkan bahwa Allah selalu beserta dengan kita, hidup bersama kita, dan itu mengingatkan kita betapa kita sangat bernilai dan berharga di hadapan Allah, sehingga Ia tidak mau kita binasa. Maka untuk menyelamatkan kita, Dia harus datang bagi kita, hidup di antara kita, yaitu Yesus sendiri. E maka senina ras turang, arah si e tentuna lanai lit keragunta i bas keleng atena man banta. Arah invokasionta enggo siingetken man banta labo janjina bene, kan gitu. Tapi janjina tetap iberekenna man banta. E maka mari terus maju dan mari kita menyelesaikan perjalanan hidup kita dengan penuh kesetiaan kepada Tuhan. Atas kuasa-Nya, Dia akan mencurahkan rahmat-Nya untuk kita. Maka mari jalani tahun 2021 penuh syukur dan jangan penuh dengan keluh kesah. Tapi lihatlah bagaimana berkat Tuhan yang sudah Dia janjikan melalui imam-Nya masa itu dan saat ini itu tetap kita terima. Dibatanta e me Dibata si ulu pasu-pasu. Labo pediatna kita kekurangan, tapi pasti Dia tetap akan memberikan yang terbaik bagi kita. Terlebih di tahun 2021 ini. Selamat menjalani misteri kehidupan di tahun 2021. Dan yakinkanlah hidup kita bahwa Dia sumber berkat itu akan menyertai kita. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I bas kami enggo mengketi tahun si mbaru enda. IpadanNdu, isingetkenndu man kami Kam me kap ulu pasu-pasu. Ras enda tetap pasti ialoken kami i bas tahun enda pe. Tuhan, la ieteh kami kai si jadi i bas tahun enda. I bas kegeluhen kami, jabu kami, pendahin kami, usaha kami. Tapi tek kami, i bas Kam tetap kami ngasup, erpengendes man bandu, setia man bandu. Maka pasti igejapken kami syalom si renda bas Tuhan. Maka syalom enda pe banci ka icidahken kami arah kegeluhen kami sekalak-sekalak. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man bandu. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. E maka mari siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, keken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Gundari paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Palas Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen, e maka 2 Korinti 8 ayat 9. Itehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam. Tupung siendesken pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 451. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu, geger ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Mari ertoto kita i bas pertoton syafaat bage pe persembahenta. O Tuhan Dibata, si ringan i bas Surga, si nai enggo lit ras lit rasa lalap. Kam kap Dibata si lit rasa lalap, Kam kap si lalap nggeluh i babo tahun-tahun ras wari-wari. Tapi kami masap kap tahun ras wari kami, masap pe tahun ras wari. Tapi perkuah atendu la ermasap-masap. Erkiteken si e isembah dingen ipuji kami Kam, si enggo naruhken kami mentasi tahun si enggo lepas. Enggo simpar perkuah atendu si nialoken kami i bas tahun si enggo lepas. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, I bas wari enda pe inget kami perkuah ateNdu man kami. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, si enggo mereken kesempaten kengasupen guna kami ngendesken sabada bagin pemere Tuhan arah persembahen pengataken bujur kami. Bage pe si enggo mereken kegeluhen man kami. Ibereken Kam pangan inemen, ipasu-pasu Kam bekas dahin kami, ibereken Kam kesenangen ukur, ipulahi Kam kami i bas kebenen ras mara nari. Bage pe itemani Kam kami i bas paksa kiniseran ras iapuli Kam. Isehken Kam pe Berita Si Meriah lako nuduhken dalin ketuhu-tuhun man kami. Adi inget kami buena perkuah ateNdu man kami bas tahun si enggo lepas, mela nari nge kami erkite-kiteken dosa-dosa kami. O Bapa kami, tatap min kami alu perkuah ateNdu. Ola tatap kami erkiteken dosa ras perlatunggungen kami. I bas tahun si mbaru enda pe, o Bapa, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu saja, gelah Kam si ngaturken kegeluhen kami. Tegu-tegu dingen kawali kami kerina i bas bena tahun enda nari seh ku ujungna pe. Cidahken dalin si man dalin kami. Bere gegeh man kami rusur ersembah man baNdu bas ingan kami, bage pe i rumah pertotonNdu. I bas tahun enda pe pasu-pasu kerina si nehken kataNdu, si nehken sura-suraNdu ras kekelengenNdu. Temani kami i bas kiniseran ras bas pinakit ras ceda ate, terlebih bas kondisi pandemi COVID-19 si paksa genduari tetap lit i bas kegeluhen kami. Tuhan, temani pe kerina si musil, si medanggel, si kena maras, bage pe si muas melihe, kepkep Kam bangsa ras negara kami. I bas tahun enda pe Kam naruhken kami ku bas kerajanNdu, kemulian man baNdu rasa lalap. Pertoton enda isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis, ope denga situtup kebaktinta i bas wari enda, mari sibengketi perpadanenta man Dibata. Ngidah uga belinna lias ate Dibata, si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu sedekah enda. I bas tahun si baru enda nggit nge kam alu tutus erpenalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man baNdu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 122. O Tuhanku, sempat aku i bas tahun enda pe, pebaruilah gegehku, ikut Kam sedungna pe. Pasu-pasu gelah min kami si tek bandu min. Bahan bangku tahun enda, tahun perkuah ate, dingen kesasapen dosa, en si kuarapken pe. Bas Kam saja, Tuhanku, aku daten si bage. Mari ertoto kita bagi pertoton si enggo ajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ula min baba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, Kupepaler me man bandu kemalemen ate endesken lau, janah kemenangen reh nepet kam endesken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Senina ras turang, kebaktin tahun baru enggo erdalin alu mehuli, mari siujungi alu bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat tahun baru, mejuah-juah kita kerina.